l'heure de vous laisser bercer au son des plus grands hits flibustiers. Avec Captain Smoo et QM Sainclair au micro, ils savent comment vous enflammer. C'est là où les vieux loups de mer font la fête. It's a dance of life, full of toil and strife, we well manned undergo. And we won't give it down when the gale is down, how hard the winds do blow. For we homeward bound from the Arctic ground, with a good ship taut and free. And we don't give it down when we drink our rum, with the girls of on my way, rolling down toward my way, me boys running down toward my way. We homeward bound from the Arctic ground, running down toward my way. Once more we sail with an early gale through the ice and wind and rain. Them continents from them tropical shores we soon shall see again. For 6 hellish months we passed away on the cold Kamchatka Sea. But now we're bound from the Arctic ground, running down toward my way, rolling down toward my way, boys, rolling down toward my way. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down toward my way. Once more we sail to the northerly gale towards our island home. Our wailing down our mainmast front, and we ain't got far to row. Our standside booze is carried away. What care we for that sound? The living gale is after us. Thank God we're homeward bound, rolling down toward my way, me boys, rolling down toward my way. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down toward my way. I saw the breeze through the island trees, now the ice is far astern. Their native mates, them tropical fate is awaiting our return. Even now their big brown eyes look out, hoping some fine day to see. Our baggy sails running for the gates, running down toward my way, rolling down toward my way, me boys, rolling down toward my way. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down toward my way, rolling down toward my way, me boys, rolling down toward my way. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down toward my way.
débarqué un matin sur le quai. Elles arrivaient tout droit du nord de l'Angleterre. Des trois, sans hésiter, j'ai choisi la plus belle pour l'emmener mariée au pied de l'autel. Mais bien mal m'en a pris, quelques mois ont suffi pour réduire à néant toutes mes économies. Il n'en fallait pas plus pour que la belle se tire avec un vulgaire marchand de tissu et de cuir. Alors en seconde noce j'ai épousé la cadette, la plus dévouée des trois mais pas la plus coquette. Quelques mois ont passé mes deux désirs charnels. Elle était dépourvue et moi je n'en pouvais plus. Eh bien me direz-vous, il en restait encore une, mais j'étais échaudé, je n'avais plus une thune. Je me suis décidé à l'emmener danser, mais c'est une autre fille qu'elle a fini par embrasser. Hey! Conseil en toute cette histoire, j'aurais dû dès le départ larguer les amarres. Si tu cherches une morale à tous mes déboires, tu comprendras pourquoi tant d'hommes se mettent à boire. Trois sœurs ont débarqué ce matin sur le quai. Trois sœurs ont débarqué ce matin sur le quai. Alright, so we begin. Last time where we left off, you guys were just coming into town, so let's get started. What do you mean wrong game? It was raining. Wait, oh yeah, that's right. A soft, silvery drizzle sifted down from the night sky and wreathed around blocky watchtowers of the city of Plymouth, kissing in the torches on each side of the broad gate and making the stones leading up the shining city sleek and black. A lone rider and his entourage appeared slowly through the thick fog. They were wrapped in their long woolen cloaks, shaggy roan horses and long-nosed, flat with vicious eyes as the leader made his way towards the characters. Bro, wait, what? Wait, so you guys haven't even created your characters yet? No. Bro, no one told us we were supposed to make our characters Crap. beforehand. I didn't even play this. You don't even play Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party as we go marching on. Mine eyes have seen the glory of the umpteenth level lord. He has 10,000 hit points and a +5 vorpal sword. He alone can stand against the screaming demon hordes as he goes marching on. Snicker snack! Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party as we go marching on. I cannot see the glory of the umpteenth level thief. His backstab multiplier is just way beyond belief. He
can hide in shadows and then cause you lots of grief as he goes sneaking on quietly, naturally. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party as we go marching on. Mine eyes have seen the glory of the umpteenth level priest. His wisdom's 27, it's been magically increased. If you're evil and he sees you, you are instantly deceased. As he goes marching onward, Christian soldiers. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party as we go marching on. Mine eyes have seen the glory of the umpteenth level mage. He is such high a level, the casting takes an age. He has a book of spells with a wish on every page as he goes casting on polymorph. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party as we go marching on. Mine eyes have seen the glory of the umpteenth level bard. He is both thief and fighter, so he thinks he's really hard. He can play the Hammond organ and the electric guitar. Wait, he rolled a 20. What exactly does that mean? It goes something like this. As he goes marching on, gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party. Gory, gory, trash the party as we go marching on. As down the glen one Easter morn to a city fair rode I. There
men that I never shall see more. But to and fro in my dreams I go, and I kneel and pray for you, for slavery fled, oh glorious dead, when you fell in the foggy dew. C'est un soudain, là-bas au lointain, la tour illuminée n'est plus ma maison. Je couche désormais sur du sable noir. Je quitte mon passé pour une autre histoire. Appelle-moi, appelle-moi, terre éloignée. Je dois commencer cette longue journée. Il me faut commencer cette longue journée. J'ai la gorge sèche, le ventre affamé. Mes forces s'épuisent, mais je dois continuer. Mes pieds sont fatigués, le voyage est long. Rien ne me consoler dans cette chanson. Chante pour moi, terre éloignée. Voudrais-tu me guider en cette journée? Promets-moi de m'aider en cette journée. Enfin vient la réponse du gel et du froid. Tous ceux qui se cherchent ne se perdent pas. Qu'importe le chagrin, la peur ou l'effroi. Tous ceux qui se cherchent ne se perdent pas. Tous ceux qui se cherchent ne se perdent pas. Appelle-moi, terre éloignée. Je dois commencer cette longue journée. Il me faut commencer cette longue journée. Appelle-moi, terre éloignée. Je dois commencer cette longue journée. Il me faut commencer cette longue journée. C'était une bonne journée. Non, Une carte, un câble sur le fameux équipage. Nous parcourons les mers en quête de pillage. Un crâne, un sabre, le pavillon hissé. Soyez prévenus que nous ne ferons pas de percher. Nous avons embarqué à Maracaibo avec nos rêves de fortune et chantons hissé haut. Comptons sur notre vigie, grimpé dans son nid de pie, qui saura dégoter la prise de notre vie. Voilà donc une carte, un câble, nous sommes le fameux équipage. Nous parcourons les mers en quête de pillage. Un crâne, un sabre, le pavillon hissé. Soyez prévenus que nous ne ferons pas de quartier. Lui c'est Will le gabier, vieux loup de mer affamé, de prise de renommée et de métal doré. Sa vie il a passé, grimpé dans les haubans. Par tous les temps, les océans, il nous fait prendre le vent. Une carte, un cap, nous sommes le fameux équipage. Nous parcourons les mers en quête de pillage. Un crâne, un sabre, le pavillon hissé. Soyez prévenus que nous ne ferons pas de quartier. Voilà notre charpentier qui travaille tant et tant, chargé de réparer les dégâts débordés. Sa tâche n'est pas facile, faut dire que notre capitaine, la seule chose qui l'effraie, c'est tomber sur le kraken. Une carte, un cap, nous sommes le fameux équipage. Nous parcourons les mers en quête de pillage.
prévenu que nous ne ferons pas de quartier. Notre médecin du bord, c'est lui qui est chargé, après un abordage, de nous rafistoler. Il sort ses grands outils, y a pas vraiment le choix. En général, on finira avec une jambe de bois. Une carte, un cap, nous sommes le fameux équipage. Nous parcourons les mers en quête de pillage. Un crâne, un sabre, le pavillon hissé. Soyez prévenus que nous ne ferons pas de quartier. Mais le plus important, c'est notre cuisinier, avec sa spécialité, le cochon boucané. Pour sur la tâche est rude, quand la cambuse est vide, mais tant qu'il y a du rhum, ça remplace le solide. Une carte, un cap, nous sommes le fameux équipage. Nous parcourons les mers en quête de pillage. Un crâne, un sabre, le pavillon hissé. Soyez prévenus que nous ne ferons pas de quartier. Une carte, un cap, nous sommes le fameux équipage. Nous parcourons les mers en quête de pillage. Un crâne, un sabre, le pavillon hissé. Soyez prévenus que nous ne ferons pas de quartier. Oh, me name it is Sam Hall. Chimney sweep, chimney sweep. Oh, me name it is Sam Hall. Chimney sweep. Oh, me name it is Sam Hall. And I've robbed both rich and small. And me neck will pay for all. When I die, when I die, and me neck will pay for all. When I die, I have 20 pounds in store. And that's not all, that's not all. I have 20 pounds in store. And that's not all. I have 20 pounds in store, and I'll rob for 20 more. For the rich must help the poor. So must I, so must I. For the rich must help the poor. So must I. They took me to Coot Hill in a cart, in a cart. Well, they took me to Coot Hill in a cart. Oh, they took me to Coot Hill. There I stopped to make my will. For the best of friends must part. So must I, so must I. For the best of friends must part. So must I. Did the rope. That's no joke, that's no joke. Up the ladder I take a rope. That's no
no joke. Up the ladder I did grow, and the hangman pulled the rope. Oh, ne'er a word I spoke, tumbling down. Oh, ne'er a word I spoke, tumbling down. Chimney sweep. Oh, me name it is Sam Hall. Chimney sweep. Oh, me name it is Sam Hall, and I hate you one and all. You're a bunch of muggers all. Damn your eyes, damn your eyes. You're a bunch of muggers all. Damn your eyes. Oh, me name it is Sam Hall.
d'espérance dans la piraterie. Malheureusement pour nous, on s'est bien fait avoir. On a trimé à bord sans avoir rien à boire. Pour quelques pièces de 8 et de quoi se nourrir, 18 heures par journée à récurer. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos rivages qui nous ont vu grandir, nous reviendrons te voir dans un proche avenir. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos rivages qui nous ont vu grandir, nous reviendrons te voir dans un proche avenir. Nous avons erré tant d'années sur les flots, accosté des plages et pillé des radios. La vie est bien dure sous ces bons vieux gréements. Du coup la nuit on rêve de nos terres d'antan. Suffit de fermer les yeux sous le ciel étoilé pour que la brise du large vienne nous caresser. On se laisse évader durant toutes ces nuits, à combat des gréements sur nos vertes prairies. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos rivages qui nous ont vu grandir, nous reviendrons te voir dans un proche avenir. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos rivages qui nous ont vu grandir, nous reviendrons te voir dans un proche avenir. Escale en escale de taverne en tripot, on noie sa nostalgie dans des verres de rock chaud. Et même les filles de joie ne nous font plus rêver, on préfère chantonner les refrains de nos contrées. Puis vivre loin de toi, c'est qu'on puisse exister. Le rendre la plume et tout, la viande est avariée. On s'attache sans bien que mal à nos vieux souvenirs, espérant que demain nous pourrons y revenir. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos rivages qui nous ont vu grandir, nous reviendrons te voir dans un proche avenir. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de
savior, mushroom-a-da-doo-ma-da-da. Whack for my daddy-o, whack for my daddy-o, there's whiskey in the jar. Well, I counted out that money, it was a pretty penny. Put it in me pocket and I took it home to Jenny. Well, she sighed and she swore that she never would deceive me. But the devil take the woman, for I know she can't be easy. Mushroom-a-da-doo-ma-da-da. Whack for my daddy-o, whack for my daddy-o, there's whiskey in the jar. Well, I went up to me chamber for to take a slumber. Took a gold and jewels, of course it was no wonder. But my Jenny, she betrayed me and filled me charges up with water. Took away me rapier, made me ready for the slaughter. Mushroom-a-da-doo-ma-da-da. Whack for my daddy-o, whack for my daddy-o, there's whiskey in the jar. Was early in the morning, before I rose to travel. In comes the footman and likewise Captain Farrell. Well, I couldn't shoot the water and me rapier had forsaken. Slapped me up in collar chains and a prisoner I was taken. Mushroom-a-da-doo-ma-da-da. Whack for my daddy-o, whack for my daddy-o, there's whiskey in the jar. Judge and jury, they're all right. Sentence me to 10 odd years in Carry Arrow Brighton. But it didn't take me fists, so I knocked the jailer down. And I said goodbye to this tight-fisted town. Mushroom-a-da-doo-ma-da-da. Whack for my daddy-o, whack for my daddy-o, there's whiskey in the jar. If there's anyone can aid me, it's me brothers in the Navy. I can find their station out in Cork or in Killarney. And if they'll go out roving across the 7 seas, they'll treat me better than that lion bitch named Jenny. Mushroom-a-da-doo-ma-da-da. Whack for my daddy-o, whack for my daddy-o, there's whiskey in the jar. Mushroom-a-da-doo-ma-da-da. Whack for my daddy-o, whack for my daddy-o, there's whiskey in the jar. Hey! L'accord des gars qui sont partis tout au loin faire la course. C'est un ou deux qui reviendra, des histoires plein la bouche. Et quoi qu'en dise, bon Dieu le Messie, ils ont la piqûre salée. La mer, c'est leur métier. On peut croiser toutes sortes d'athlètes, experts à leur manière. Du capitaine au simple matelot traîne souvent un prophète. Alors le grand œuf déploie ses voiles, entraînant son lot de rêves. Il se donne à la mer. Ça fait déjà des lustres qu'ils savent ce
The morning sun shines its life-giving light, gently as the world awakes, chasing away the dark, promising hope, arriving with dawn as it breaks, to lead us away from the shackles that bind, to choose our own life and grave. For it's true what they say, liberty was heaven born, was but man that made a slave, made a moon cast its silvery light, let the horizon be nothing but black, as we sail to our depths in the night, we never look back, we never look back. No more being told to obey and to serve, no more being unjustly owned, no more nameless existence with a future or a past, no life ending in a story untold. The holy book says the meek shall inherit the earth, we say ours is a different fate. Our yokes cast aside, we fight till we die, as pirates free from king and state. May the moon cast its silvery light, let the horizon be nothing but black, as we sail to our deaths in the night, we never look back, we never look back. No pirate ever died of old age. Gallows or cannonballs, fire or water left the rat chained in our cage. Yet this path we've taken, we choose once again. Freedom's call is a strong one to hear. Its infinite reach leaves nobody untouched. It runs through the dark without fear. May the moon cast its silvery light, let the horizon be nothing but black, as we sail to our deaths in the night, we never look back, we never look back. The evening sun sets behind their waves, the wind sets into slow breeze, the billowing sails finds rest for the night, as Orion rises in the east, the silvery light of a moon shining through, dancing on the sea far away, the starry sky fades into morning light, as dawn brings our new day. May the moon cast its silvery light, let the horizon be nothing but black, as we sail to our deaths in the night, we never look back. May the moon cast its silvery light, let the horizon be nothing but black, as we sail to our deaths in the night.
shadow on the floor and someone looking at my door. I slowly open one steps in, smelling like a salty sin. He's on a journey, tells his plan, wants me to be a steersman. Set the sails, the quest begins. It takes you to forgotten shores. Set the sails, a pirate wins. Let's say pirates destined course. I've journeyed to the end of time, a life to please the soul of mine is looking for a combatant to fight a quest to low command. Not even once I hesitate, nor will I link a desolate. Ahoy, my captain, I join in for an new chapter to begin. Set the sails, the quest begins. It takes you to forgotten shores. Set the sails, the pirate wins. Let's say pirates destined course. Set the sails, the quest begins. It takes you to forgotten shores. Set the sails, a pirate wins. Let's say pirates destined course. Set the sails, the quest begins. It takes you to forgotten shores. Set the sails, a pirate wins. Let's say pirates destined course. As I was going over the far famed Kerry Mountains, I met with Captain Farrell and his money he was counting. I first produced me pistol and I then produced me rapier. Said stand and deliver, for it were my bow deceiving. Whisher-in-a-ma-doo-da-ma-da. Whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. I counted out his money and it made a pretty penny. I put it in me pocket and I took it home to Jenny. She sighed and she swore that she never would deceive me. But the devil take that woman, for she never can be easy. Whisher-in-a-ma-doo-da-ma-da. Whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. To my chamber for to take a slumber. I dreamt of gold and jewels, and for sure it was no wonder. But Jenny drew me charges and she filled them up with water, then sent for Captain Farrell to be ready for the slaughter. Whisher-in-a-ma-doo-da-ma-da. Whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. It was early the next morning, just before I rose to travel. Up comes a band of footmen and likewise Captain Farrell. I first produced me pistol, for she'd stolen away me rapier. But I couldn't shoot the water, so a prisoner I was taken. Whisher-in-a-ma-doo-da-ma-da.
whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. Anyone can aid me, 'tis me brother in the army. If I can find his station in Cork or in Killarney, and if he'll go with me, we'll go roaming in Kilkenny. And I'm sure he'll treat me better than me own besporting Jenny. I'm a sure-in-a-ma-doo-da-ma-da. Whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. Some take delight in the carriages a-rolling, others take delight in the hurley or the bowling. But I take delight in the juice of the barley, and courting pretty fair maids in the morning, bright and early. I'm a sure-in-a-ma-doo-da-ma-da. Whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. I'm a sure-in-a-ma-doo-da-ma-da. Whack for the daddy-o, whack for the daddy-o, there's whiskey in the jar. As I was going over the far-famed County mountains, I met with Captain Farrell and his money he was counting. I first produced me pistol, and then I drew me rapier, saying, stand and deliver, for I am your bold deceiver, mon chéri, a-da-doo-a-da-da. Whack fal the daddy-o, whack fal the daddy-o, there's whiskey in the jar. Well, I counted out his money, and it made a pretty penny. I put it in me pocket and took it home to Jenny. She sighed and she swore that she never would deceive me, but the devil take the women, for they never can be easy, mon chéri, a-da-doo-a-da-da. Whack fal the daddy-o, whack fal the daddy-o, there's whiskey in the jar. Well, I went into me chambers, all for to take a slumber. I dreamt of gold and jewels, and I'm sure it was no wonder. But Jenny took me charges, and she filled them up with water, and sent for Captain Farrell to be ready for the slaughter, mon chéri, a-da-doo-a-da-da. Whack fal the daddy-o, whack fal the daddy-o, there's whiskey in the jar. 'Twas early in the morning, before I rose to travel. The gods were all around me, and likewise Captain Farrell. I first produced me pistol, for she'd stolen away me rapier. I couldn't shoot the water, so a prisoner I was taken, mon chéri, a-da-doo-a-da-da. Whack fal the daddy-o, whack fal the daddy-o, there's whiskey in the jar. Whack fal the daddy-o, whack fal the daddy-o, there's whiskey in the jar. If anyone can aid me, it's me brother in the army. I think that he is stationed in Cork or in Killarney, and if he'll come and join me, we'll go roving in Kilkenny. I swear he'll treat me better than me old Miss Sportin' Jenny, mon chéri, a-da-doo-a-da-da. Whack fal the daddy-o, whack fal the daddy-o, there's whiskey in the jar. Now some take delight in the hurling and the bowling, others take delight in the carriages a-rolling. But me, I take delight in the juice of the barley, and courting pirate wenches and the moaning oh so early, mon chéri, a-da-doo-a-da-da. Whack fal the daddy-o,
Whack fall the daddy-o, there's whiskey in the jar. Mon chéri, a-da-do-a-da-da. Whack fall the daddy-o, whack fall the daddy-o, there's whiskey in the jar. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Biddy of Tea. The wind blew up her bow, deep down, oh blow, my buddy boys blow. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain caught all hands and swore he'd take that wedding tow. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Before the boat had hit the water, the whale's sail came up and caught her. Her hands to the side, harpoon and falter when she dived down below. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. No line was cut, no whale was freed. The captain's mind was not of greed, and he belonged to the whalesman creed. She took the ship in tow. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Or even more, the line went slight, then tight once more. All boats were out there only 4, but still that whale did go. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. As far as I've heard, the fight's still on. The line's not cut and the way's not gone. The weatherman makes his regular call to encourage the captain, crew and all. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Katie by the door, the devil's here again. He's looking for a savior, he's looking for a friend. The devil drinks in places you and I have never been. So gate him by the door and never let him in. When I was just a young king without a sound, she said the ship had sank and no many soldiers drowned. So then I met the devil on the back's upholstery. We took 300 British to the bottom of the sea. When I was 18 years old, I was down in a hole of a prison ship bound for Australia. Many good men were we on the bastard of the sea, and a ghost of a highwayman sails her, yeah.
J'attaque les autres pavillons, doivent sortir leur rang salement acquis sans laisser trace de doublons. Axe au match marchand, nous allons vous alléger. Vous alléger, on se lève dorénavant de pour plus rien vous payer. Rien vous payer, de retirer simple maintenant, cet or est votre propriété. Propriété, servez-vous-en abondamment et buvez donc à notre santé. À notre santé. Toute cette foutue injustice, je m'y assois dessus. Je pique tous les aristos et les distributeurs durs. Entre les bonnes putains, les amis, ou qui souffrent de ces chiens qui récupèrent lâchement sur votre dos le salaire gagné de vos mains. Aristocrate, je marchand, nous allons vous alléger. Vous alléger, on se lève dorénavant de pour plus rien vous payer. Rien vous payer, de retirer simple maintenant, cet or est votre propriété. Propriété, servez-vous-en abondamment et buvez donc à notre santé. À notre santé.
change de bon procédé, on n'est pas chien, on sait recevoir. On se lève une jambe à pied, ouais, les coups se mettent à pleuvoir. Y'a pas de pitié dans ce métier, oui madame, il faut bien manger. Tu veux rester en bonne santé, essaye de jamais nous croiser. Nous sommes les pirates, 2 coups de rhum et 3 coups de latte. Nous sommes les pirates, pour être Dunkerque à Warsazat. Nous sommes les pirates, 2 coups de rhum et 3 coups de latte. Nous sommes les pirates, ouais, rien à foutre et rien à battre. La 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 la. Hey hey hey, la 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 la. Je me souviens d'un grand soir, d'être Caroba dans un bordel. Il y avait une espèce de star qui faisait le mariole avec une belle. Il taquinait d'un peu trop près cette belette qui nous plaisait bien. Il est plus là pour témoigner, il a servi de bouffe au requin. Vous connaissez le capitaine Couch, toute la clique, le pirate reverse. Mais il faut dire qu'à côté de nous, c'est vraiment les petites tapettes. On est plus grands, on est plus beaux et aussi surtout on est plus forts. Et si tu dis que c'est pareil, bah là je te garantis que t'es mort. Nous sommes les pirates, 2 coups de rhum et 3 coups de latte. Nous sommes les pirates, pour être Dunkerque à Warsazat. Nous sommes les pirates, 2 coups de rhum et 3 coups de latte. Nous sommes les pirates, on vole, on tue. Ouais c'est l'éclat, la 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 la. Hey hey hey, ya la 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 la, ya la la ya la la la, ya la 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 la. Le but de notre vie c'est de dénicher le trésor. Si quelque part est enfui en semant le plus de mort. Attendez que j'ai pas les gars, je sens bien qu'on est tout prêt. Cette fois-ci j'en suis certain. Je sens bien qu'on va le trouver. Hey, hey, hey.
Shiver my timber, shiver my soul. Yo ho hee ho. There are men whose hearts are as black as coal. Yo ho hee ho. Shiver my timber, shiver my sighs. Yo ho hee ho. There are huggers as strong as the wind and tides. Yo ho hee ho. Shiver my timber, shiver my bones. Yo ho hee ho. There are secrets that sleep with old Davy Jones. Yo ho hee ho. Shiver my timber, shiver my sails. Ten men, ten. lavava as velhas madeiras daquela desgraça, um navio que marcava mais de 30 piratas. Ainda lembro do vento e da brisa do mar batendo em meus cabelos, os jogando para trás. Por dias, semanas, o tédio tomava conta da gente, mas ao saquearmos o sangue subia quente. E agora o caminho da forca andar, mas nossa canção nunca pode parar. Foi dela, muitas coisas terei pra lembrar. Só peço a Deus que meu espírito volte a amar. Elizabeth, Juliana eram as que eu mais estava na cama, o quanto eu gastei para ter aquelas mulheres. E as brigas no bar que só começavam depois de nos embriagar. Brigávamos, caíamos até a noite clarear. Foi quando uma tropa francesa rendeu a tripulação inteira e numa cela esperamos por nossa morte-bela. E agora o caminho da forca andar, mas nossa canção nunca pode parar.
mar. Oh, elle est si belle, la plus belle à nos cœurs, de celles qui en sorcellent même les plus beaux parleurs. C'est une étincelle, perdant la noirceur, une vraie rebelle qui ouvre sa demeure à la première rencontre. Timide, on l'observe de loin, mais en quelques secondes, on lui appartient. Ouais, on lui appartient. On lui appartient. Elle accueille tout le monde avec la même chaleur. Du moindre chariron au peintre et aux jongleurs, Musicien, troubadour ou bien simple passant, peu importe d'où tu viens, on est tous ses enfants. Elle a déjà tant donné, sans rien attendre en retour, si ce n'est du respect. Une pointe d'amour, une pointe d'amour, une pointe d'amour. Depuis qu'on la connaît, on vient la voir tous les ans. Ouais, on est attiré comme par un aimant. Un peu trop longtemps loin d'elle, et c'est la dépression. Et nous, on s'émerveille que l'on peut lire son nom. Celle dont je vous parle, vous l'aurez compris peut-être, ce n'est pas une femme, elle est faite de pavés et de pierre. On la trouve du côté de Brest, dans le quartier recouvrant. Et pour nous, sans conteste, c'est la plus belle rue de France. C'est la rue Saint-Malo. Rue Saint-Malo, rue Saint-Malo, rue Saint-Malo, rue Saint-Malo.
Ce soir. Voilà, c'est n'importe quoi. C'était les pirates. Je me présente à vous, de ces lieux le baron, moi qui n'ai rien de noble, appelle les intentions. Bienvenue ma jolie, soyez ici chez vous, ceci est mon domaine. Venez donc boire un coup dans cet infâme tripot qui est un peu ma demeure. J'ai ma table, ma bouteille qui m'attendent à toute heure. J'ai tant posé mes coudes sur ces comptoirs usés que mes bras sont couverts de toiles d'araignée, du houblon ou de l'eau de vie. Venez donc boire un verre en ma bonne compagnie. Peu importe le chemin que nous aurons choisi, nous irons jusqu'au bout de la nuit. Venez donc à ma table, surtout ne craignez rien. Je prendrai soin de vous, vous donnerai du bon vin. Nous laisserons l'ivresse nous prendre doucement. Nous raconterons nos vies et passerons du bon temps. Je ne suis pas si mauvais qu'on pourrait le penser. Vous n'avez rien à craindre, soyez donc rassurés. Si j'aime les demoiselles, oui si j'aime les femmes, je sais être bandit, mais aussi gentleman. Du houblon ou de l'eau de vie, venez donc boire un verre en ma bonne compagnie. Peu importe le chemin que nous aurons choisi, nous irons jusqu'au bout de la nuit. Après avoir bien bu, nous irons nous promener au vieux port ou ailleurs, partout où vous voudrez. Si vous le voulez bien, vous m'inviterez chez vous et nous boirons encore jusqu'à s'en rendre fou. Et si les lendemains, parfois si cruels, nos amours tels de vulgaires chandelles, et si le temps qui passe nous condamne à l'oubli, nous aurons été jusqu'au bout de la nuit. Du houblon ou de l'eau de vie, venez donc boire un verre en ma bonne compagnie. Peu importe le chemin que nous aurons choisi, nous irons jusqu'au bout de la nuit.
sakta framåt längs stadens död och stank. Mot krogen för att glömma trots jag nästan är och pank. Ja, i dessa svåra tider behöver man en sup. Ja, i dessa svåra tider för att härda ut. Familj en gång jag hade, men ingen finns nu kvar. För i utkanten av staden där regerar sjukdomar. I trångboddhet och fattigdom står döden jämt på lur. Ja, i trångboddhet och fattigdom står fan på lur. Där står fan på lur. Min käresta blev anhållen för hor och kätteri. Och nu ruttnar hon i fängelset, blir aldrig mera fri. För hon erkände under tortyr allt det ville ha. Ja, det spelade inte någon roll vad än hon sa. I denna jämmerdalens land bränner svält och krig. Ja, då finnes det blott ett enda ting som frälser mig. I dessa svåra tider få ta sig en sup. Ja, i dessa svåra tider för att härda ut. För att härda ut. Vad gör en stackars sate för att stilla sin ensamhet? Jo, han går till glädjehuset, ty han mist sin salighet. I dessa svåra tider behöver man en sup. Ja, i dessa svåra tider för att härda ut. För att härda ut. Men Cecilia, mitt snabba ligg var inte värt sitt pris. 50 öre fick hon gav mig syfilis. Ja, i dessa svåra tider behöver man en sup. Ja, i dessa svåra tider för att härda. Jag lukar sakta framåt längs stadens död och stank. Mot krogen för att glömma trots jag nästan är och pank. Ja, i dessa svåra tider behöver man en sup. Ja, i dessa svåra tider för att härda. Ja, i dessa svåra tider för att härda. sweet smell of liberty lies in the winds they tell. The story of a treasure hunt and a forgotten spell. We back the winds and set the sails to appear in future tales. We start the journey without faith and treasure gold and cloud to get. Over the waves and the storms we fly with a barrel of rock, not green. Aye, aye. Merciless, we cannot die. No second life, no second try. Merciless, we cannot die. Side by side.
Les filles de Saint-Malo ont toujours le sang chaud. Elles font chavirer les cœurs sous les maillots. Les belles se découvrent des âmes infidèles, chauffées par le soleil, les pulsions éternelles. Dans le port de Saint-Brieuc, elles n'ont pas froid aux yeux. Les filles de Saint-Nazaire aiment s'offrir au grand air. Les belles se découvrent des âmes infidèles, chauffées par le soleil, les pulsions éternelles. Les filles du Croisic sont prêtes pour le déclic. Mais celles de Pornic n'aiment pas les rimes en hic. Dans le port de Concarneau, elles portent des dentelles. L'été à fleur de peau, les pulsions éternelles. Plus haut, les filles de Saint-Malo. Plus haut, les filles de Saint-Malo. Elles font chavirer les cœurs sous les maillots. Les belles se découvrent des âmes infidèles, chauffées par le soleil, les pulsions éternelles. C'était un fameux équipage à bord du Manchester. Tous déformants, des gars du large, commandés par Spencer. Une chaîne d'eau, une jambe de bois, c'était notre serment. Quoi qu'il arrive, on est avec toi jusqu'au dernier jugement. So, Reagan, Dougan, nous autres matelots, à l'abordage, le partage n'en sera que plus beau. Tuez-les tous pour leurs écus ou vous serez pendus à la plus haute mer du bac comme un bourgeois conçu. C'était un sacré ramassis de pirates à la mer, de fripouilles de tous accalis, ayant tué père et mère. Pour les piller, massacrer, c'était notre métier. Pour leur l'argent, il faut tuer, pas de pitié. So, Reagan, Dougan, nous autres matelots, à l'abordage, le partage n'en sera que plus beau. Tuez-les tous pour leurs écus ou vous serez pendus à la plus haute mer du bac comme un bourgeois conçu.
pendu. Mon cœur se nourrit de rêves, on meurt du sang dessus. Pour une femme, pour une injure, on se battra demain. Ne rêvons que notre capture est le nouveau butin. So, Regan, Dougan, nous autres matelots, à l'abordage, le partage n'en sera que plus beau. Tuez-les tous pour leur sécu, vous serez pendus à la plus haute vertu, va comme un bourgeois conçu. Pour les filles, allez belles, on est à la Barbade. Nous allons boire et oublier cette foutue canonnade. J'ai perdu une jambe à mon dernier combat, mais j'ai ramassé 1000 écus dans la poche d'un bourgeois. So, Regan, Dougan, nous autres matelots, à l'abordage, le partage n'en sera que plus beau. Tuez-les tous pour leurs écus ou vous serez pendus à la plus haute vertu, va comme un bourgeois conçu. So, Regan, Dougan, nous autres matelots, à l'abordage, le partage n'en sera que plus beau. Tuez-les tous pour leurs écus ou vous serez pendus à la plus haute vertu, va comme un bourgeois conçu. Nous autres matelots, à l'abordage, le partage n'en sera que plus beau. Tuez-les tous pour leurs écus ou vous serez pendus à la plus haute vertu, va comme un bourgeois conçu. So, Regan, Dougan, nous autres matelots, à l'abordage, le partage n'en sera que plus beau. Tuez-les tous pour leurs écus ou vous serez pendus à la plus haute vertu, va comme un bourgeois conçu. Au bord de la Moraine se détache un point noir que l'on distingue à peine. Est-ce un chevalier gueux des plaines de Montlot? Son cheval avec peine assure ses sabots. Il progresse à présent dans les champs de pierraille, avançant prudemment sur des patins de paille. Le cavalier sans doute est expérimenté, il connaît les secrets de la montagne glacier. Hey, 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 oh. Hey, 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 oh. Le voilà qui s'approche dans les champs d'asphodèle. Son allure est altière, mais sa stature est frêle. On distingue à présent le cavalier Rancel. Je vous parlais d'un homme, mais en fait c'était elle. Elle est belle et blonde, elle se nomme Gore. À mes yeux ses cheveux sont comme des pailles d'or. Dans le soleil couchant, par-delà les montagnes, tout en la regardant, l'éternité me gagne. Du col du bois mort, son cheval est fourbu, son visage fatigué. Raconte-moi, ami, tout de l'autre côté. Hey, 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 soleil est là et l'herbille est épaisse, la pêche est fructueuse, il y a du gibier. Hey, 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 oh. Hey, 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 oh. Elle est belle et blonde, elle se nomme Gore. À mes yeux ses cheveux
feuilles d'or dans le soleil couchant, par-delà les montagnes, tout en la regardant, l'éternité me gagne. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, oh. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, oh. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, oh. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah, här och inled och vi går för fulla segel. I veckor har vi spanat efter handelsskepp för framgångsrik batalj. Däcket är Rosanda, kanonluckor hälsa. Banan hissas högt i mastens tak. Det råder inget tvivel om att skräcken man kan bringa är en svavel. Moralen lika så vi därför låter spelet gå när vi får fram. På handelsskeppet råder panik och kaos och skrik. På kaparskeppet hörs en dagsmusik. Med fladdrande fanor och pukornas lag, med blodtörstig hunger trumpeterna sjunger. Och piporna slår som om områd och död, om en fasansfull värld färgad röd. Omkring det man har gjorts redo att avfyra dess muskedunder med eldkraftens under. Och yxor och huggare vässats för strid när den stundande slakten tar vid. Han adlens tillkapten den dag vi hade lidit nederlag för Sorfur. Och lyckan blev nu vårt beslag, förmögenhet till ödets gentlemän. Med tilltro till vår herre, han kräver disciplin. I läge skarpt förbud på sprit och vin. Musiken hans hjärtas glöd, hans spel ger oss understöd på Stormfrun.
There's a tattooed man with a cut-off hand, got tales to tell from a faraway land, without both king and noble man, in the grand library town.